guys, welcome to my channel once again. Ngasi semjagadorshidi hujikse kang matam oibagi kanggi khetriga utiga semgadoine. Ina haijaba mawongdo mayamda share tawrake adadi yengminarse. Ahanbada khetrida hapkadaba machalsing morok atekpa, hawai musori, hawai mangal, nakupi, aduga maroi napakpiga. Cheng khara laure sida machalsingsi loina hapchanbirani. Machu khara hapani. Thau khara hape aduga totlani. Thumsu haphaurani. Isingse asaba oina hape aduga phajana otlani. Khechri munba ngairinaida utisu thonghaurage. Sina kangau ngaunaba machalne. Mangal khara laure. Maroi nakupi khara hapani. Morok atekpaga. Soda khitanga sing khara hapani yamdabida. Morok akangba, jira, napakpi mara, tejpata, tilhau, nakupi, hing kharaga. Thau khara laure phajana sahalaga utigi thakadaba maroisingdu hana phajana ngaurani.
ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯅꯪꯁꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯘꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯦ, ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤꯒ ꯉꯧꯔꯒ ꯈꯦꯆ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯤ꯫